700 000 студентӕй фылдӕр ацы аз фыццаг хатт бакъахдзӕф кодтой Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты къӕсӕртӕй. Иумӕйаг фӕлварӕн сын ахицӕн и. Иннӕ аз та кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдоны, куыд фӕзӕгъынц, сӕр бахъуыд. Ацы азы исӕн компанийы хатдзӕгтӕй цы зӕгъӕн ис ӕмӕ скъоладзауты рауагъдонтӕ фидӕнмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уыцы фӕрстытӕн дзуапп радтой нӕ бӕстӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ. 2012 азы исӕн компанийы домӕнтӕ бацӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ бӕрӕг уыдзысты фыццӕгӕм октябры. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн цавӕр предметтӕй раттӕн ис, уый фӕнысан кӕнӕн уыдзӕн декабрӕй февралы онг. Ахуырады къабазы цы ивдзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдонӕй сӕйрагдӕртӕй иу ацы аз инженерон дӕсныйӕдтӕ райсынӕн фылдӕр курдиӕттӕ кӕй разынд, уый. Иу бынатмӕ 20 адӕймаджы. Уыимӕ сӕйраг горӕтты йӕ хъул сах кӕмӕн нӕ абадт, уыдон ӕнӕзивӕгӕй регионалон ахуыргӕнӕндӕттӕм бацыдысты. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уым ӕвзӕрӕй ӕппындӕр ницы ис, се хсӕн ис иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ кӕм дӕттынц, ахӕмтӕ. Афтӕмӕй сӕ кад бӕрзонддӕр кӕны Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы ахуыргӕнӕндӕттимӕ баргӕйӕ. Бафиппайын ма хъӕуы, ныртӕккӕ скъоладзаутӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ сӕрӕн кӕй сты, уый, ома сӕхӕдӕг рагацау фӕзонынц, кӕм ӕмӕ цы дӕсныйадыл ахуыр кӕндзысты. Ис ма сын ахӕм фадат, сӕ бон у уыцы-иу рӕстӕг курдиӕттӕ фондз ранмӕ дӕр бадӕттын. Ацы хъуыддаджы та цас фылдӕр фӕлварӕнтӕ радтон, уыйас гӕнӕнтӕ фылдӕр уыдзысты искуыдӕм ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын, зӕгъгӕ. Иннӕмӕй та ӕнцондӕртӕй цы предметтӕ ис ныффыссӕн, уыдон арӕх сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕнынӕн пайдайаг нӕ разынынц ӕмӕ сӕ уый дӕр фӕсайы. Рауагъдонтӕ ма ныфс фӕдарынц коммерцион ахуырадыл дӕр, фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уырдӕм дӕр конкурсы хуызы исынц ныр, ома хуыздӕр йӕ зонындзинӕдтӕ чи равдиса, фыццаджыдӕр уыдоны. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй исӕн кампани ацы аз ацыд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ног ахуырадон азмӕ цы ногдзинӕдтӕ уыдзӕн, уыдон сбӕрӕг кӕндзысты профилон министрады. Нырмӕ уал университеты гом у фӕсаууонмӕ ахуыры исӕн къамис. Ацы аз абитуриенттӕ фылдӕр се ргом аздӕхтой ахӕм дӕсныйӕдтӕм, куыд математикӕ, информатикӕ ӕмӕ нымайӕн техникӕ, хими ӕмӕ биологи, лингвистикӕ, истори. Уый махмӕ гӕсгӕ хорз хабар у, ома, раздӕр студенттӕ ацы дӕсныйӕдтӕ арӕх не взӕрстой. Куыд раздӕрау, афтӕмӕй абитуриентты хсӕн парахат сты фармаци, юриспруденци, экономикӕ ӕмӕ менеджмент. Уыимӕ ма фӕстейы нӕ зайы социологи ӕмӕ социалон куыст кӕныны дӕсныйад. Бафтауын ма хъӕуы уый, ӕмӕ фӕсаууонмӕ ахуыры курдиӕттӕ исыны ӕмгъуыд адӕргъвӕтин кодтам фынддӕсӕм октябрьмӕ. Уӕдмӕ ма рауагъдонтӕн бар ис сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттынӕн. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та ӕмгъуыд у дыууын ӕвдӕм октябрьмӕ. Сидӕм абитуриенттӕм, цӕмӕй нӕм уӕдмӕ сӕ курдиӕттӕ хӕссой.